Kenapa kau cepat pergi, Charlie? Sakit kagak ngomong-ngomong. Kalau lu ngomong-ngomong gue obatin, Charlie. Gue bawa ke dokter hewan. Kenapa lu meninggal, Charlie? Segala ngirim surat wasiat apa surat talak ya ini. Sok-sokan lu pakai ngirim-ngirim surat. Kan gua rada-rada remeng-remeng, mata gua nggak bisa baca. Apa ini ya bacaannya? Untuk Om Mateos yang baik hati, sengaja Eli meninggalkan surat ini. Sebetulnya Eli sakit sudah lama, tapi Eli tidak mau menyusahkan Om Mateos. Om Mateos sudah baik. Eli diempanin jangkrik, martabak keju, martabak telur, minumnya aja Pocari Sweat. Semoga nanti Tuhan membalas kebaikan-kebaikan Om Mateos, walaupun Celi seekor burung. Tolong jaga Stephen ya, pelihara baik-baik. Jangan lupa makannya 3 kali sehari. Pakai ngingetin lagi. Sekarang Celi sudah berpindah alam. Doakan Celi ya Om. Selamat tinggal ya Om. Tinggal Celi, biar tenang lo hidup sana ya. Mat, Mat. Oi. Lo di mana? Di belakang. Gojok lagi ngapain lo? Pakai sedih lagi. Lo nggak ngelihat apa tuh? Lah, apaan itu? Burung lo? Iya, mati. Ya ilah, hampir segitunya. Bukan, itu burung dari kecil gua rawatin, udah gede mati. Aduh. Emang apa ini burung lo? Makai mati? Emang sakit apa, Pak? Gua juga kagak tahu. Lah, kalau gua tahu juga dia sakit, gua bawa ke dokter hewan. Gua suruh suntik, kagak ngomong-ngomong dia. Kayaknya sih sakitnya udah komplikasi. Oh, lah kalah orang mah. Iya, udah diabetes. Lah. Udah macam-macam dah yang namanya komplikasi. Ini sampai ngirimin surat tuh, sampai naruh surat di anuan. Emang kagak keburu dibawa ke rumah sakit? Kagak, gua pulang dari kantor. Ujung. Tahu-tahu udah jengkang di kurungan. Lu baca dah nih, gua juga kagak enak. Sedih baca juga. Iya. Si Charlie yang temennya si Stephen kan? Iya, yang kalau pulang dari kantor gua bawain pizza. Oh, yang lu dari mall ya? Aku Iya. beliin tuh. Nah, gua mampir dulu ke mall, gua beliin Oh, pizza. iya. Gua beliin martabak telur, martabak keju, apel. Kan dimakan Apa? juga sih Apa dia. aja dimakan dia, ya? Dimakan. Iya. Ya udah jangan ditangisin aja, udah begitu mah, gimana lagi? Bukan guys, gua sedih guys. Ya sedih sih sedih. Nama piaraan sendiri mah. Bagaimana gua kagak sedih guys? Burung dari tiyik gua rawatin, boleh dapat pun di pun mangganya Pak RW depan rumahnya guys. Oh, gua naik mana di kulung kerang-kerang guys, digigitin. Itu guys gua sedih. Aduh, ya gimana ya guys ya? Tinggal si Stephen doang ono sendirian. Sabar aja mas. Iya, ya gua sih sabar. Mendingan surat wasiatnya lu laminating aja mat. Oh, iya ya. Iya, biar buat ada kenang-kenangan gitu, lu tempel dari tembok. Wah, bener juga lu guys. Iya. Buat lu lihat-lihatan lu gitu. Iya bener, Guys. Iya. Iya, Guys. Buat kenang-kenangan dah. Iya, gua ngerti dah, Guys. Iya. Iya, heeh. Gitu Aduh. aja, gampang kan? Ini lu datang sini mau ada apa ini? Ya gua mau lagi ada perlu aja urusan yang kemarin itu. Oh, ya udah kita ngobrol situ aja Nah, yuk. iya dah, iya, yuk. Aduh, kaki gua udah kegajahan ini. Ya udah mendingan di sini, Mat, duduk. Iya, Ambil emang enak kok di sini nih tuh. Ambil ngerokok, lu mau ngerokok? Ya boleh dah. Gua emang lagi belum beli rokok gua. Iya, lu daripada pusing mikirin itu. Gua kantongin dulu lah surat wasiatnya dah. Iya, kantongin aja dulu. Ngerokok dulu, rokok nih. Mana kali udah gua turap ini semua. Iya, ini udah enak ini. Enak, kemarin gua habis 7 M. Waduh, mantep. Ember. Oh gitu. Iya, Gua kira 7 miliar. Ember. Lu datang kemari mau ngobrolin apa emang? Itu masalah gua yang kemarin. Masalah yang mana? Ya biasa yang gua minjem duit sama lu itu. Oh, emang Iya. udah ada. Ya alhamdulillah udah ada. Iya, Kemarin bajai gua jual aja dah. Ah, bener kata lu, suruh jual ya gua jual. Dan jual dah tuh bajai ya. Iya, daripada pusing gua. Nah, iya. Mending gua jadiin duit dah, biarin seperak dua perak ini gua namanya udah kejual gitu. Nah, iya, lu Iya. bikin modal aja dah. Iya, makanya. Ini lu suruh warung dah tuh. Iya, ntar Udah enak. pergi mana kek gua udah jual mah. Iya. Nih, pokoknya Mat, duit mah gua udah siapin dah. Syukur kalau udah lu siapin mah. Iya, udah ada gua. Tuh, nih, lu hitung dulu dah. Ah, gua udah gua percaya dah, nggak usah dihitung-hitung. Ya kali gitu, ntar takutnya kurang apa gitu Ya kan. kurang lah milik lu, lebih rezeki gua. Oh begitu ya, ya Iya. kalau bisa begitu. Kalau umpamanya kurang ya gua tambahin gitu. Kalau lu lebih gua ambil Gua begitu, baik Mat. terima kasih nih ya, lu udah ganti ya. Iya, gua juga sama-sama, gua terima kasih banyak, gua udah ditulungin sama lu kemarin. Lu hitung aja dulu dah biar sama-sama enak. Gua udah percaya dah sama lu. Ya bukan begitu. Percaya gua sama lu dah. Gua udah Iya. nggak pusing dah, gua nggak mikirin hitung-hitung. Udah percaya sama lu. Gua begini, Mat. Iya. Niatnya gua mau ke Bekasi. Lah mau ngapain lu? Oh, no, ke kampung bini gua. Kan gua udah sekarang udah nggak narik, Mat. Waduh, iya. Terus lu di sono mau ngapain? Ya gua di sono ngapain aja, udah ngangon bebek kayak apa kayak udah daripada pusing gua. Oh, jadi mertua lu banyak bebek kali di sono? Banyak kalau masalah bebek mah, makanya gua giring-giring aja dah bebek dah. Nah, iya ya. Aduh. Tapi gini dah, Guy. Lu kalau udah di sono, Guy. Ya. Lu jangan lupa di sini. Nggak bakalan lupa gua mah namanya sama kawan mah. Kalau lu sempet di sono, lu main ke sini. Iya, nanti ngobrol sama gua. Nanti juga kalau gua di sono, lu jangan lupa nyaba ke sono lah. Ya itu sih pasti. Insya Allah gua nyaba dah ke sono dah. Lu bantuin gua giring bebek di sono. Gua giring bebek. Iya, Waduh. pokoknya Berarti bebek ribuan di sono mah, mantep, Mat. Oh, berarti lu di sono jadi komandan bebek dong, Tar. Iya, pasti itu mah. Wah, mantep Mertua dah. gua banyak bebeknya di sono. Banyak ya. Iya. Ya udah, insya Allah gua juga nanti gua nyaba ke sono kalau gua udah sempet ya. Ya, besok Minggu dah kalau bisa lu ngikut. Lah Minggu mah gua kagak bisa. Kagak bisa. Nggak bisa bantuin lu pindahan. Oh begitu ya. Itu gua mau bedah ini kolam itu. Oh iya ya, ikan lu udah pada gede itu ya? Iya, udah ada yang membayar itu. Oh, si Ahong itu katanya iya mesen. dah. Terserah lu dah, gua mah udah ngajak soalnya. Iya. Namanya sama kawan gua nggak pernah lupa, Mat. Iya dah, heeh, gitu Gitu. ya. Gua juga gimana ya sama temen ya. Tapi lu udah dapat mobil? Udah, gua nyuruh si Sujai. Sujai? Iya, si Jai, Jai gitu. Oh, Sujai-Sujai itu Iya. ya? Oh, jangan, dia mah tukang lupaan. Lah, tukang lupaan bagaimana maksud lu? Ya karena gini dah, gua kemarin tuh belum lama. Gua beli bibit ikan. Oh, lu belanja tuh beli Iya. bibit ikan? Iya, sama dia nih, sama Heeh. Sujai. Iya. Suruh ke Parung sama gua nih. Iya, terus? Gua di tengah jalan ketiduran. Gua Ya, terus deh. tidur. Iya, tidur lo jadinya ya. Dibangunin sama dia tuh udah nggak lama lagi. Iya. Mat, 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 bangun. Iya, terus? Pas gua bangun, lah emang udah sampai nih. Udah sampai di mana? Gua dibawa ke Pondok Gede. Lah, buset lah, ngadruk kemana tahu. Emang juga mendingan lu pakai mobil si Andek. Si Andek yang mana ya? Adenya si Kojor. Oh, iya, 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 ya, gua baru inget itu dia ya. Narik dia ya? Narik dia. Oh. Oh, bawa mobil juga enak. Enak ya? Kemana-mana dia tahu. Oh. Kita tidur nih, Hah. tahu-tahu udah nyampe di depan rumah. Wih, lah mantep. Udah jangan sama si Sujai. Kalau Jai mah bagaimana? Jai mah kalau bawa mobil, wah, undut, undut, undut. Wah, Wah, gitu. Itu Wah, bisa jeblok. Gua sampai muntah, guys. Wujud. Ampun dah gua. Ya, namanya kali mau baru belajar kali dia ya. Iya, namanya orang belajar mau begitu. Iya. Kagak ngusruk ya gua bagus banget, Mat. Ya udah sekarang begini aja dah. Iya. Yang penting lu di sana biar betah ya. Iya. Gitu. Ya doain gua dah, gua Iya, usaha di sana biar lancar gitu. Maju dah lu, Iya, biar maju, lancar di gitu. sono, disehatin badan lu, biarin lu jadi komandan bebek juga, nggak Iya. jadi masalah dah. Iya, gitu makanya ya. bagaimana lagi anehnya gua kalau lagi begini mah. Iya sih emang. Iya, Mat. Iya, Tadi ngapa? gua ketemu di ke pasar, Heeh. pasar Gandul. Iya. Ketemu orang yang pakai tasbihnya panjang tuh gede-gede banget sama cincin sama rapak, Mat. Oh. Cincinnya gede-gede ya? Iya, gede-gede. Itu kali yang lu maksud yang lu tanyain ke gua kemarin ya? Iya, Yang lu Pak. nanya sama gua maksudnya gitu. Nah, itu dia, itu pandai itu. Oh, Dia iya. ngapain di sono? Lah belanjanya aneh masa Lah, aneh gimana? orang-orang makan beli daging ya bang Lah. 3 kilo apa berapa gitu. Iya. Daun singkong kayak Benar. kangkung kayak bayam kayak. Nah, dia beli apa? Tapi dia beli lengkoas sampai 3 kilo, gua bingung. Lah, banyak amat. Buat apa itu lengkoas? Gua kagak tahu, pokoknya gua tanya aja. Pak, mau beli apaan? Saya mau beli lengkoas nih katanya gitu. Dia ngomong Jawa dia. Iya, Gua terus kan kagak ngerti dia ngomong Jawa. Katanya buat nyemil. buset, lengkoas buat nyemil. Ya, makanya gua juga bingung. Apa rasanya? Kan panas lengkoas ya. Lah buguh. Aduh, pada ada-ada aja. Bisa jadur itu kali yang lu maksud Nah, kali ya. itu dia yang namanya Pak De ngademin. Oh, itu yang lu maksud. Iya, Dia emang aneh itu orang ya. ya juga gue bingung. Kalau Di. kata gua mah aneh itu orang. Orang kata gue bingung gak ini, guys. Bingung ya. Bingung gue juga. Lah, itu lengkoas gitu banyaknya. Pakai buat ngemil. Ya makanya orang ngomong ngemil kan ciki apa kayak gitu ya. Lah, iya. Lah ini mah Iya lengkoas. kan panas lengkoas. Lah bukan panas lagi. Iya, gua juga. Buset Ah, deh. gua juga bingung dah sama itu orang. Gimana rasanya ya? Iya, gua sih belum kenal. Gua juga, Cuman gua mah nanya aja tadi ketemu sama dia. gua mah lagi ngerasain aja gua mah makan lengkoas gimana rasanya. Iya, dia lagi milihin lengkoas aja yang bagus-bagusan lagi. Kalau Gua buat liatin. kalau buat sayur asem ya namanya banyak campurannya ya. Iya, makanya paling sayur asem mah dikit. Tuh itu tuh. Ntar gua udah sedikit lagi tuh gua petik tuh buat sayur tuh. Udah enak itu ya. Udah enak itu mah. Iya. Sudah enak nyakrek-nyakrek itu mah. Udah, ngambil apa lu? Ikan tadi itu kelihatan. Wah, lu mah ikan pakai disambit. Oh iya, baik. Ambil pancing orang mah di rumah no. Emang ada pancing lu? Nah, kayak gua mah komplit, pancing gua ada. Wah, iya. Deh. Oh, no, guys. Apa tuh? Banyak kebun, guys. Kebun. Iya. Tapi gimana dulu ntar ya, guys, guys. Emang gampang ngambilnya, Mas? Ya, nyebrang aja gampang seberang situ ini cetek dah situ tuh. Terus itu ya, jalan ya. Gitu. Bu RW doyan banget kan kebun. Iya, tinggal kali aja. Iya, deket. Iya lah. Iya, kalau kagak begitu kan gimana? Lu sabar dah. Iya, paling hidup ini namanya kan. Nih, Mat, ngomong-ngomong gua udah terima kasih banyak ya. Iya. Gua udah beres ya urusannya sama lu ya kan. Gitu sekarang karena sekarang udah panas nih. Gua mau ngepak-ngepakin lagi, gua belum sholat johor ini. Oh, ya udah, ya dah. Gitu. Lu sholat johor dulu dah. Iya, gua Ya. sebelumnya gua terima kasih banyak tuh ya. Kemarin Ya, udah sama-sama. ditolongin nih sama lu. Ya sama-sama no, gua Iya. mah kalau sama temen gua mah nih kalau lagi megang duit ada ya ada. Iya. Kalau lagi kosong ya kosong. Iya, emang bener. Bukannya gua kebanyakan duit. Iya. Gitu ya. Ya udah begitu aja tuh. Ya, heeh. Ya kan? Gua mau ngepakin barang ono. Iya kak, Udah kalau siang anu, ini. lu hati-hati ya di kampung. Iya, doain orang gua aja ya, dah. Biar selamat, Iya. biar sehat panjang umur lu sono, Iya, jangan iya, sampai lu ya dalam arti Iya, gimana. Pokoknya lu tekunin dah di sono dulu Iya, dah ya, iya, siapa tahu lu sono maju. Alhamdulillah gua didoain sama lu, Mas. Iya dah, Iya, heeh, gitu aja ya. Iya, biar berkah selamat lu di sono ya. Iya, gua terima kasih banyak nih. Iya, heeh. Sebelumnya, ya kan? Iya dah, heeh. Nih gua terima kasih banyak ya. Iya dah, heeh, guys. Nih, lu biar senang nih. Iya, gua senang banget, guys, gitu ya. Gua permisi dulu ya. Ya hati-hati di kampung orang Iya, ya. iya. Gua bukannya gua kagak bisa bantuin lu, lu Iya. udah tahu pan gua Iya, mau iya. udah emang hari Minggu ya. Iya. Hati-hati deh ya. Makasih ya. Iya dah. Aduh, panas begini dah. Ah. Ngobrol sama gak terasa. Ini kolok miring lagi. Ya, si Gigai pergi. Gue jadi inget si Charlie lagi dah. Gimana ya gue ini ya? Gerah, panas. Aduh. Charlie, Charlie. Semoga lo tenang di alam sono ya kawan. Waduh, orangnya tidur lagi. Mat, mat, mat. Waduh. Ini orang tidurnya ngantuk banget ya. Mat, mat, mat. Waduh. Ngantuk banget ya. Mat, mat. Apa sih? Ganggu mulu ya. Gua tidur. Ini aku. Kok siapa sih? Duh. Ampun. Kakang Mas Romo. Apa Romo-Romo? Ampun. Kang Mas, Kang Mas. Ini aku. Pak De ngademin. Hah? Pak De ngademin? Iya. Oh, Pak De. Iya. Saya kira Gandaruwo. Gandaruwo endasmu. Kalau Gandaruwo, Mat. Ya. Oh, gitu. Gitu, Mat, Gandaruwo. Ya udah duduk, Pak De. Iya. Aduh, dikirain mau Gandaruwo. Ini ramuan yang tempo hari, Pak De. Iya, yang 3 itu. Jembros amat sih, Pak De. Iya, tapi bagus, Mat. Cuma begini hasilnya. Kenapa? Ada gatel-gatelnya gitu loh, Mat. Kemarin pengen jembros, sekarang udah jembros aja kekedik mulu. Gimana sih, Pak De? Bingung saya, Mat. Ah, bingung. Iya. Kalau udah begini bingung aku, Mat. Gatel loh, Mat. Nah, kemarin minta bewok, Iya. Sekarang aja udah bewok, bilang gatel. Gimana sih, Pak De? Ah, Pak De mah. Lah. Ah, kenapa dibuka, Pak De? Apa, Mat? Lah, kan kita lagi acting. Oh, lali aku, Mat. Itu tuh dan pakai. Iya. Gimana sih, Pak De? Kita lagi acting begini pakai dibuka. Waduh, Pak De mah tahu Lali Anda aku. tuh. Iya, lali aku. Waktu lagi acting pakai dibuka. Tuh, kurang rapi tuh. Sini, Iya, saya rapitin, Pak De. Iya. Diam, Pak De. Iya. Ini deh, Pak De. Oh. Ini dikit ini nyangkut di gigi ini. Jangan begitu, Mas. Ya, iya, nyangkut Ini di gigi. ilmu aku, Oh, Mas. Ilmu senjata. Iya. Ya, maaf ya, Pak De ya. Masa dia menyangkut di gigi Iya, itu. ilmu, Mas. Ya, udah sip. Iya. Bagaimana pemirsa? Udah rapi belum? Ganteng kan bewoknya? Monggo, Mat, lanjut. Nggih. Pak De mau ngopi nggak? Boleh, Mat. Dari pagi saya belum ngopi, Mat. Parah amat, Pak De. Iya. Belum ngopi dari pagi mah. Saya aja udah 3 gelas. Maklum saya sendiri loh, Mas. Iya, tenang. Nih, saya bikinin ya, Pak De ya. Iya. Emang Pak De belum ngopi? Belum, Mas. Ya udah, ini ada kopi Pak De nih. Kopi mau banyak tuh. Iya. Ya, sendoknya nggak ada Pak De. Pakai ini aja ya. Boleh, Mas. Pakai apa aja bisa, Mas. Lah, itu cangklong beda lagi tuh. Cakep ya, Mas, cangklongku. Cakep, melangkir begitu. Iya. Banyak, Mas, cangklong saya. Oh, jadi Pak De mah seni ya? Iya. Pantes, boleh tuh buat saya tuh. Wah, jangan. Kamu yang lain saja. Bagusan itu. Ini kan mahal, Mat. Ini 3 juta, Mat. Ah, 3 juta di mana? Paling cepet itu. Asli, Mat. Ya, asli. Pak De ketipu tuh sama orang tuh yang jual cangklong tuh. Oh, enggak loh, Mat. Waduh. Kalau kamu mau, ada saya, Mat. Ada? Ada. Nah, boleh tuh, Pak De. Cuma bukan yang ini, Mat. Iya Kalau dah. ini yang bagus punya. Yang mana kayak saya mah yang penting punya cangklong saya. Iya, ada kalau kamu mau. Mana dia coba? Yo. Ya. Ini kecil amat, Pak De. Iya. Mana kuru banget. Ini dari tulang. Itu dari kayu jeruk loh, Mat. Kayu jeruk. Cuma saya belum amplas. Oh, iya. Iya. Ya udah, ntar saya ngamplas dah. Saya mau Iya. dah ini dah, nggak apa-apa dah. Tapi udah bagus itu juga, Mat. Cuman, Dicoba saja, Mat. Rasanya rasa jeruk pada ya? Iya, kan kayak jeruk. Aku bilang tuh kayak jeruk. Coba nih ya. Iya. Saya pakai rokok ya pada ya. Iya, coba. Enak apa kagak nih? Masalahnya saya belum pernah pakai ginian Pak deh. Kalau aku udah sering, Mas, udah biasa. Iya. Banyak cangklong aku. Bagaimana? Iya ya, rasa jeruk. Ngaco kamu, Mas. Ya emang rasa jeruk Pak deh. Enggak tuh, Mas. Enak emang kalau pakai cangklong Pak deh ya. Iya. Ntar kalau udah kebiasaan enak ya. Enak. Saya masa belum pernah Pak deh pakai ginian nih. Coba pakai itu. Pasti ketagihan kamu. Bener enak ini. Iya. Pakai mati lagi nih api. Yang ini namanya siapa Pak deh? Orang saya belum kasih nama tuh, Mat. Biasanya Pak deh udah ada namanya. Belum, orang belum diamplas. Belum diamplas. Iya. Kan ini udah licin Pak deh. Belum, kalau diamplas lebih bagus lagi, Mas. Oh gitu ya. Iya. Ya, nanti saya amplas aja ya Pak deh ya. Ya, amplas aja, Mas. Kalau udah diamplas, terus dimandiin, iya. Baru aku kasih nama, Mas. Jadi ribet amat sih, cangklong pakai dimandiin. Itu lebih bagus kayak gitu, Mas. Emang bocah dimandiin. Emang begitu kalau cangklong tuh, kalau pengen bagus tuh kayak gitu, Mas. Oh gitu ya Pak ya. Iya. Emang kalau seniman ya bisa aja ya. Kan kalau udah dimandiin udah bersih tuh, Mas. Iya. Iya bener juga sih Pak deh. Bener juga sih. Jadi nggak bau ini kayu iya, gitu udah ya. Cakep, Mas. Cakep udah ya. Iya. Nggak terasa kayu diisepnya. Oh iya Pak deh. Tadi Pak deh ketemu teman saya ya. Temen yang mana, Mas? Katanya Pak deh lagi di pasar Gandul. Iya. Dia ketemu Pak deh katanya. Oh. Lagi ngapain Pak deh? Pasar Gandul. Oh iya, Mas. Tadi pagi saya ketemu. Oh itu temen kamu toh? Iya. Beli apa Pak deh? Oh aku beli lengkoas toh, Mas. Lengkoas? Tadi dia sempat nanya aku. Iya. Beli apa Pak? Dia bilang begitu. Saya bilang beli lengkoas. Buat apa lengkoas? Biasa, buat ngemil gitu, Mas. Bener-bener pada ya. Rasanya bagaimana itu ngemil lengkoas? Iya enak. Aku ngemilnya itu loh, Mas. Beli berapa kilo itu? 3 kilo, Mas. Ya Allah. Nih Pak deh kalau ngemil mah jangan lengkoas. Yang lain kek. Tapi aku udah biasa yang itu, Mas. Kalau yang lain nggak bisa, Mas. Udah kebiasaan Pak deh ya. Iya, udah biasa itu aku, Mas. Iya. Nyiri aja Pak deh. Oh nggak bisa, Mas, nggak doyan aku. Bibir pada merah ya Pak deh ya? Kalau nyiri ya. Iya, nggak bisa. Jadi jelek Bibir ya? Pada merah. Ntar aku dikira banci loh, Mas. Iya. Ngomong-ngomong, kemarin aku terima kasih banyak loh. Apa tuh Pak deh? Aku dikasih bubur sama kamu 3 mangkok. Iya Pak deh, saya itu lagi pada pengen makan bubur aja itu, masak di sini rame-rame. Enak itu, Mas. Enak ya? Enak. Aku buka pakai bubur loh, Mas. Iya. Iya. Malam jam 12 aku lapar, aku makan lagi, Mas. Oh, masih ada satu, aku buat sahur aja, Mas. Nggak basi Pak deh itu bubur? Ya, agak kecut-kecut sedikit, Mas. Habis mau apa lagi? Iya. Cuma adanya itu, ya aku makan aja itu, Mas. Iya, puasa mah kita kalau mau niat puasa nih Pak deh ya. Iya, Mas. Kagak makan aja juga kalau emang kita, yang penting mah niatnya. Betul, yang penting niatnya, Mas. Nah, iya gitu ya Pak deh ya. Wah. Apa Pak deh? Buah kamu udah matang ini, Mas. Matang Pak deh itu. Ini buah trompet yang aku kejedot kemarin, Mas. Iya. Udah matang, Mas. Udah Pak deh. Enak rasanya, Mas. Pahit Pak deh. Kalau mau cobain, cobain aja Pak deh. Oh, enggak, Mas. Kalau pahit, Mas. Cobain deh, Pak deh. Aduh, Pak deh. Oh, Yang diisepnya macet-macetan nih, Pak De. Oh, mungkin itu lubang kurang besar, Mas. Oh iya, mesti dicolok lagi kali, Pak De ya. Iya, nanti kamu colok-colok aja, Mas. Oh iya, Pak De ya. Colok pakai besi bisa, Mas. Di Biar lubang lebih besar. Iya. Gampang tapi nyoloknya, Pak De ya. Gampang. Iya. Coba saya nyobain itu, Pak De. Pinjem. Kalau pinjem boleh, Mas. Oh iya. Ya, saya coba sini. Coba. Bagaimana? Enakan ini, Pak De. Iya, Pak. Ini ada namanya nih, Pak De. Ada seniman. Oh, coba siapa namanya? Ada. Popeye. Popeye. Popeye si pelaut. Oh iya. Iya. Film kartun itu, Pak De ya. Betul. Yang suka makan bayam. Iya. Habis makan bayam badannya kuat. Wah, Iya itu dia. Waktu zaman saya zaman masih anak-anak. anak-anak itu, Pak De. Iya, emang resep itu saya nonton itu, Pak De. Waduh, Pak De, hujan, Pak De. Iya, Mat. Waduh, baju aku belum diangkat, Mat. Belum diangkat. Iya. Emang nyuci, Pak De? Nyuci. Waduh, ntar kena hujan gimana, Pak De? Basah, Pak De. Iya, makanya. Yaudah, Mat. Aku Iya. pulang dulu ya. Iya dah, Pak Nanti De. aku kapan-kapan main lagi. Iya, Pak, main aja, Pak De ya. Ayo. Hati-hati. Yo. Pak De, Pak De. Makan sendiri, sahur sendiri, nyuci juga sendiri, sampai ngangkat baju sendiri juga. Orang mah bini bawa kemari, tidur nggak sendirian kan? Gimana kalau ditemenin kuntilanak? Pak De, Pak De. Hah. Si Gigai udah pulang, Pak De pulang, angkat jemuran. Gue jadi inget si Cherry lagi nih. Charlie, Charlie.